Kardom, pini kenangsot abirta along pen neli Jiten Teron. Non arju-ik tha kenangsot abirta. Pini Hanjanglangso tovar kokthom kachetong along All Adivasi National Liberation Army thek pen Anla Okchungpran asong atum Peace Accord chetok-et pen aphi puthot hadak arong arat atum ning kangsam pen kangthum karni asai dengpon. All Adivasi National Liberation Army thihek pen Anla Ceasefire Peace Accord. Rat atum kangthum karni asai kedeng. Adim Hanjanglangso tovar kokthom kachetong along. Sonsi Anla Ceasefire Peace Accord kachetok dam aputhak rong aso atum pen kangthum karni ajaimek dengpon. Bangso ajaimek along Hanjanglangso tovar kokthom kachetok along All Adivasi National Liberation Army ceasefire atum aphan kangthum karni ajaimek along penang an hadak arat atum chetongdun. Anla Ceasefire Chairman Dipen Nayak, Putar Dang CEC Bipul Duarbar, Bipul Induar lapen Central Advisor sonsi Anla Ceasefire Peace Accord kachetok dam aputhak rong aso atum pen kangthum karni asai padopon. Pini Hanjanglangso tovar kokthom kachetok along All Adivasi National Liberation Army ceasefire atum aphan kangthum karni ajaimek along penang an rong aso atum mate hadak rong arat atum chetongdun. Anla Ceasefire Chairman Dipen Nayak, Putar Dang CEC Bipul Induar, Finance Secretary Arjun Gaur, Deputy CEC lapen Central Adivasi Peace Accord Movement Committee amaiphu Samuel Marans, Muralis Tanti kongchunbang, Khelek Ali Munda Chief Advisor atum aphan karcho asai dengpon. Rongagora pen birta pangdapon Lawrence Lekthe, News 24 Karbi Anglong.